Ара есымша шәынхозма? Мап, ара Џьаҟәаба ахьӡуп, абри ацентр ашьҭахь улаланы уцоит абна, аҟәараш ҳәа иҟоуп, Мухри аҟәараш ахьыҟаз ааигәа убра ҳанхон. Нас арахь шәылбааит. Уи, нас ҳшылбааз убыс ауп, Жора педагогический институт даналга, физмат, физико-математический факультет даналга, абра даарышьҭын ашкол аҟны рҵаҩыс. Рҵаҩыс данаарышьҭ, ара ацара-аара цәгьоуп, иҳәан, саб Шьаликәа Гәындиа Смавида-лԥа иакәын. Председатель колхоз дыҟан, иеиҳәеит, ҩнык изҳаргылоит, уа даангылап, ацара-аара дахәом. Нас Шьаликәа адгьыл ылихит абра 60-е годы азы ҳаиҭеит. Адгьыл ҳаиҭеит, иара дыргеит, Терентий Ҷаниеи Ваниа Саӡбеи иааит. Аспирантурахьы ҭыԥк ыҟоуп, хҩык ауаа дәықәырҵоит, аӡәы изымҭир аӡәы, в общем, конкурент ҭыԥ дмырӡырц азыҳәа. Ианца Жора ибзианы иҵон, Жора дҭалеит. Арахь уаауа, сыбзиахар, папа, иҳәеит, уахь сырҭаххоит, иҳәеит. Исзымҭикәа сҟалар, сара арахь саауеит, иҳәеит. Абас ала абри нас, ари адгьыл ҳмышьҭит, сан илымуит, уа ажь ҟаломызт. Ара ажь ҟалон, арыхра бзианы иҟалон, нас ацентр ааигәан. Нас абри ҳаҩны, абри ҳахьы, абри ҳара ҳаҩноуп. Аџь ахь уа иҳазгылаз аҩноуп. Аишьцәа шәрацәаҩызар ҟаларын, нас шәабацәа рыхьӡқәа ижәдырқәа. Сашьа еиҳабы Хәыхәыт ихьӡ. Ишьҭанеиуаз Шьықәыр ихьӡ. Агьи Иларион ихьӡ. Жора, сара. Шәара зегьы шәреиҵбуп. Са среиҵбуп зегьы. Шәара шәаб, Наџьгә. Аҳа, уи иаб? Уи иаб Ԥач. Ԥач иаб Дарыҟәа рҳәон, дцан, дмааит, даан дымцеит, дахьцаз аус ҟамҵакәа дгьежьӡомызт, убри азыҳәаноуп Дарыҟәа зырҳәоз. Убас иҟан. Ишәыззыргыладаз ас ахьаца иалхыз, аџь иалхыз аҩны? Саб. Уи саб иргылаз аҩнымыз аԥацхагьы ыҟан, дусҭан саб, ауардын уҭахыз, зегь ҟаиҵон. Арахә гәарҭак ҳаман, акамбашьқәа, аџьмақәа, ҵҩа рымаӡамкәа аџьмахьча дҳаман, 100 иацын аџьмақәа ҳаман. Сара саб абри сан данигоз, 18 далымгаӡацызт лара. Саб акыр ихыҵуан, 50 шықәса инеиҳан ихыҵуан. Аха лаб дигәаԥхеит сара саб. Избан саб наган ицәажәара, иара ииҳәоз зегьы ас, абри дигәаԥхеит, абри иӡӷаб еиҳаб лакәын са сан, зегьы хҩык аишьцәеи хҩык аиҳәшьцәеи ыҟан, зегьы дреиҳабын са сан. Дзыжәладаз? Салаҟьиа, Ҭхьынатәи Салаҟьиа. Рыбжьык акы закәызаалак уаҳауа иҟаӡамызт. Лара иҟәардә дықәтәомызт, егьиумызт, уиаҟара пату рзеиланы абас ала иҟан. Ҳаргьы ҳаныҩналоз, ҳаныҩныҵуаз, ас исгәалашәо, даҳхаҵгылон, ҳандәылҵуаз, ҳаныҩналоз, нас иара аишәа акәын иҟаз, усҟан аишәақәа ракәын иҟаз. Аишәа ҳахатәаӡомызт, ҳара хаз ҳаишәа ыҟан, дара раишәа ыҟан хазы, абас апату ақәҵара ыҟан. Насгьы аԥҟарагьы акәым, абри ауаҩ ду еиԥш, абас ҟауҵар абас иҟалоит, абас ҟауҵар абас иҟалоит ҳәа дҳабжьаны иҟаҵатәу шутәугьы убыс иҳәон, ианакәызаалакгьы. Ари асалаҟаиа хаҵа шәаб маҳәыс данигәаԥха ишԥаиеиҳәеи? Уи, Аус шԥаҟаиҵеи? Аус ауаа рыла. Ауаа рыла, урҭ, арҭ ицәажәо саб ари диацәажәозма, мамзар, абас, ауаа рыла. Ауаа рылоуп ишыҟаиҵаз. Усҟан ишәымдыруеи, ақьаӷьариа ҳәа абжьацәажәара ҟарҵон аиҳабы еиҵбы, нас аиҳабы ииҳәаз аиҵбы иҟаимҵар ҟалаӡомызт абас. Ибзиазма уи иҩыза аус, ус иахьаҟаз усҟан? Аиаша уҭахызар, аԥсуа қьабзла, уаҩҵас, анкьа аӡӷаб дган даҽаџьара дыздыртәоз убриоуп, лышьҭра дзеиԥшроу деилыркаауан. Даԥсаны анырбалак, нас ачара ҟарҵон. Саҭамзаат, аха хәыҷык аӡӷаб ҽеимкәа дыҟазар, егьизар, ма ддәықәырҵарц аҭахызар, дахьтәоу аҟынтәи лдәықәҵара мариан. Знык аҩны данааилак, уи ахьымӡӷ иаҳа иуадаҩын, лдәықәҵара уи иаҳа даҽа планк аман. Ара данааргалак, ишәымдыруа, нас, аҭацамҳара ҳәа иҟан, егьирама, уи хазы уа ахаҵеи аԥҳәыси џьарак исцәырӡӡомызт, уи кыр шықәсазы ахәыҷы дроур, ахәыҷы аҷа аб дикуамызт. Шәара аҭаацәара шәаналалаз ишәхыҵуаз? Сара 31. 31. 31 схыҵуан. Дзыжәладаз лара? Кобахьиа. Абри, Баҭал иаҳәшьа. Баҭал иаҳәшьа, артист, ихьӡ сызҳәаӡом сара. Самсон. Аиеи, убри иӡӷаб лакәын. Алхас Аҳашба Ирод иԥеиҳабы иакәын. 1992 шықәсазы анџьныртә ргылара-аԥҵара аиурҭа ахәбатәи акурс ахь диасит Ленинград ақалақь аҿы. Аиҩызцәа быжьҩык еицны Шәача рҩыза иҿы инеит. Алхас аҭелқәа зегьы дрысит, сҩызцәа сыцны снеиуеит ҳәа, иҩныҟа Ԥақәашьҟа, ианду лахь Лыхныҟа. Август 13 иан лаҳәшьа дахьрымоу Гагра Жьиаа рҿы инеит. Ашьыжь ианҿыха, Гагра ақырҭуа идесант зхыҵхьан. Ирулак иалҵит Гагра. Иара иаразнак Ленинград иҵараиурҭаҿы дцеит. Иахьеиԥш, Аԥсны иара аҵеицәа аҭахханы иҟамлац ҳәа арапорт иҩын, дышиашаз дааит Гәдоуҭа. Уаҟа идыррақәа даара ирыхәон. Аҭабиақәа, аӡоҭқәа ииашан ишыжтәыз, ишеиҿкаатәыз атәы ибзианы идыруан. Умцан ҳәа иҳәеит агенерал. Азаписка абра, нас, аԥсраангьы ианыҟаз азаписка исырԥхьеит. Абхазия нуждается как никогда в своих сыновей ҳәан, ашәҟәы ҩны, арапорт ҩны иқәҵаны убыс дааит. Шәа шәҟынӡа дзымааӡацызт? Мап, иара? Мап. Иара данааи, Гагра данҭала, издырӡомызт. Умбо, Гагра данааи данҭала, заложника ҳәа дыркит. Аха дыздыруаз аҷкәынцәа аниба, дрыцәган, даурышьҭит уа. Нас аӷбала Гәдоуҭаҟа дааит. Гәдоуҭаҟа дааит. Гәдоуҭа абри Ешыра Берзени икоманда далан. Берзени Амиран. Убра дыҟан, ну, инженер, нас, сапиор, атраншеиқәа ҟаиҵон, егьиун, в общем, ахырӷәӷәарҭа убас сдырбеит сара. Усҟан шәыԥшәма ихәыҷы ҭахахьан. Идыруан. Абри дааит ҳәа лаҳаит. Са издыруан, аха иласҳәаӡомызт. Быҷкәын дааит ҳәа анларҳәа, ари хьаас лкит. Нас ахәыҷы ԥшқа дыҟамызт, шықәсык акәын илхыҵуаз. Аха ахәыҷы 3 шықәса лхыҵуазшәа лхцәы еиқәаҵәаӡа абри аауа деизҳаны, ус, ажәытәуаа ирымҳәо, ахәыҷы имааӡаша агара дакуама рҳәоит. Абас дааӡаны, даже убра аԥечка ҳазгылан ҵаҟа абра, аԥечка даблит ду, убрахь ҵаӡомызт, убгы астол дцәыҵысны абрахь, ну, убас, ну, иудыртә иҟан, аха ҳа ҳаздырам. Абас, ну, нас ахәыҷы уа дынсыжьып, абџьарқәа ҳамаӡамызт, ҳара закәи абра, одностволка сымоу, уанӡа иҳалаланы, ҳшьакәқәа ҳацәганы иргеит зегьы. Иҳаланы, са ажәытәтәи апилҭа шәақь сыман, цәгьала ибзиан, иргеит. Аибашьра ҟалараны. Аибашьра ҟалаанӡа. Ахьымацәазқәа исымаз, лара илымаз аԥара, 90 мааҭ заҵәык аӡлагараз ҳәа исҵәахит усҟан. Алашара ҟалоит ҳәа иамаҟа, нас алашарагьы ҵәеит, зегьы ахьымаҭәа лаҳҭеит, лаҳҭеит, абџьарқәа збан, аҷкәынцәа аҟан, сара сыҟан, дара аҟан, абџьар ҳамаӡамызт. Алабақәа, игәышәқәа нықәла ҳгылан, ахьикац иҳамоу. Декабр 12 рзы Ԥақәашь ақыҭан лымшира азгәарҭеит Царпица Ҳашԥҳа. Акәты лзыршьын, амаха лдыркит. Лара шықәсык лхыҵит, аныҟәарагьы далагеит. Царпица Ирод Аҳашба ихшара реиҵбы лакәын. Лара даниуаз, лашьцәа акыр ирызҳахьан. Аишьцәа Димури Ҭемури реиҳабы Алхас ахԥатәи акурс аҿы дтәан. Ран дырҵаҩын, Владимир Ԥачлиа ихьӡ зху Ԥақәашьтәи ашкол аҿы алагарҭатә классқәа лыман. Ахәыҷы Ҭемур дибон еиҳарак, ларгьы дидҳәалан. Ԥсрак аҿы дахьнеиз, Ирод иԥшәмаԥҳәыс Наҭела Кәабахиаԥҳа лԥа Гәдоуҭа аибашьра далагылоуп ҳәа ларҳәеит. Ахәыҷы лымшира адырҩаҽны аԥшқа даашьҭыхны ддәықәлеит Гәдоуҭаҟа. Амза 14 рзы Лаҭа аҳаракыра амца акит. Лыҷкәын еиҳабы Алхас лаӷырӡ цәыкәбаркгьы каимҭәеит. Гәдоуҭа изнеиз зегьы аԥсыжра иалагылан. Зегьы анеимпкгьы адауаԥшь иаҩызаз 2 метрак инаӡоз Алхас акыраамҭа дгылан апарк аҿы. Иани иаҳәшьа аԥшқеи ажәа риҭеит аӷа иахьырхәразы. Ианартәи ажәылара далахәын Алхас Аҳашба. Шьамхахьы ишьҭан асы, ирацәаҩны иваршьаахьан. Алхас ипатронақәа анынҵәа, иаҳәызба цәыригеит. Иара убас ишьамхы ықәырсны дышхысуаз еиԥш дгылан данҭахоз. Инапаҿы иаҳәызба икын. Уаҳа иабџьаргьы камҳаӡакәа, иааигәара изымнеиуа, аха дыԥсны дахьгылаз рбон аибашьцәа. Аԥсцәа анеиҭнырыԥсахлоз, дрырҭеит Ԥақәашь заб иҩны изымнаӡаз Алхас Аҳашба. Дыржит иара Лыхны, Кәабахьиаа ргәараҭаҿы ианду лызқәаҭыԥс иалхны илымаз адгьыл аҿы. Сыҷкәын даныршь, Лыхны дыжын уа. Нас уахьынтәи, нас арахь перезахоронение арахь иҟасҵеит. Лыхны уи сабхәа Лыхнытәимыз, ианду длааӡеит почти, уи бзиа дылбон. Убри са сахьызжуа убра дызжуеит лҳәан, лара лҭыԥ ахьыҟаз убри дыжны, нас уантәи са даазгеит. Ашьҭахь ара иааит санхәа, ҳәа санхәа Адлеиԥҳа. Полина, Цицина, Макбулиа ҳәа иҟан лаҳәшьцәа, лара ԥҳәыс дырын, ԥҳәыс, нан лҳәеит, ԥҳәыс даага лҳәеит, аха сара сгәы самгеит. Избанда, рыбаҩ сымам. Дыскны, дышьҭны, џьабаа лыдызбаланы, ауаа шыржуаз еиԥш, ауаҩҵас дыжны, абра снышәынҭрақәа дыжныгьы дсымазар, усҟан даҽакын, аха рыбаҩ ахьыҟоу сыздырам, дара режим, сара сгәы сам. Самсон Кәабахьиа иԥҳа Наҭела лықәра неихьаны аԥҳа данлоу, Царпица лыхьӡ лҵеит. Ус лыхьӡын лаб аԥхьатәи иԥшәма Агырԥҳа Царпица. Уи лыԥсҭазаара даналҵ, Адлеи Махаз-иԥҳа Бабуца дизааргеит. Наҭела лаб раԥхьатәи иԥшәма лыхьӡ лмырӡырц лыԥҳа илыхьӡылҵеит. Апоет Инна Аҳашԥҳа илҩит ажәеинраала «Схьычԥыԥыр хәыҷ». Иаҳәшьа илызкыз ажәеинраала ашәа алихит Ҭемур Аҳашба. Агитара иациҳәон мшызҳа изызҳауаз Царпица лажәабжь. Лара лфотогьы нымхаӡеит, убри азы лашьеиҳабы Алхас данхәыҷызтәи ифото адырбеит лара лзы. Схьычԥыԥыр хәыҷ, схьычԥыԥыр хәыҷ, ажәҩан иалаз анцәа хша, схьычԥыԥыр хәыҷ, схьычԥыԥыр хәыҷ, избан бгәеҵәа исаҿдыршәан? Ауаҩы уҽоуҭар, уаагоуп. Агәыӷра рацәоуп. Ари аԥсҭазаара кьаҿуп. Аха аԥсҭазаара иудыруазар, узцаӡом уриаҟарагь. Иҵегьы, иҵегьы уагханы уԥсуеит. Сымалықь хәыҷ, быԥсы ҭама, ажәҩан иаҵәан илашаларц, ашьха рмҩашқәа ашәа рҳәама, агара шәаны ибаҳала. Ирлахьырҵышап ашьха ҵышқәа, ҳа ҳцынхәрас бырҷаԥшьала, схьычԥыԥыр хәыҷ, арҩаш ҭрысқәа бычча. Аҳақьым абра Ԥақәашь иҟаз ҳәа иззырҳәо, шәара шәыҩнаҭаҿы дыҟан, ара шәара шәҟынгьы дыҟан. Аҟны дыҟан абра, нас Кациҳабла, убра зны Тапаӷәаа аҿы дыҩнан, Тапаӷәаа Сергеи ҳәа дыҟоуп, убри ҩнан, арахь ҳахь даауан, ҳара ҳаизааигәан цәгьала. Ара са снышәынҭраҟны дыжуп, иара са дызжит ара. данычмазаҩха, Гәыӡера дышьҭаҳҵеит, сашьа иԥа дцаны убрантәи аҳақьым дааигеит, Гәыӡера. Ирҳәоит, ус есымша ауаа рацәаҩны иҟан рҳәеит. Ирацәаҩны. Уи зыхҟьозеи? Ҳара ирацәаҩны аҵара иалгахьеит абра са сҟны. Аҷкәынцәа роума, аӡӷабцәа роума, зегьы ашкол ааигәан, афатә ажәтә ҳа иҳаманы, схозяйка дара лџьабаа ӷәӷәан, сан лыԥсы анҭазгьы иҳаманы, ҳара аӡӷаб дҳаманы, бжьҩык-ааҩык аӡӷабцәа ҳааӡахьан. Иара шәара ара ақыҭаҿы аусқәа шәнапы рылакын, усума? Сара ара аус главный инженерс аус зуан, амеханизациа. Аха уажәтәи аусура, усҟантәи аусура еиԥшымызт. Избан? Усҟан, иахьагьы уахагьы, аԥшлаҵара уҭахума, иахьакәызаалак, иарбанызаалак, амеханизациа ахьнеиуа зегьы машьына аҽеиҿырхыма, ауаа гатәызма, машьынала игатәызма, аферма аҟынтәи ахш гатәызма, иаагатәызма, џьара акы аагатәума, силос ҟаҵатәума, илаҵатәума, цәаӷәароума, ус изхызгаз уи. Уажәы ансгәалашәалак, сызлааи абранӡагь ҳәа ус. Акыр шықәса аус жәу? Исымоукәа, 30 шықәса иреиҳаны аус зуит сара абра. Аԥхьаӡаҵәҟьа саналга, Қарҭ сдәықәырҵеит. Академик Хохлов ҳәа дыҟан, Гурзчельмаш аиҳабы. Сара Грузинский институт сельского хозяйства, отдел механизации ауп са сзылгаз. Уазгани сареи ҳаицалгеит. Уазган ԥшьымзрыла са дсеиҳабын, он технологически иҭан, сара механически сҭан, механизациа. Изхыз саналга, арҭ ақырҭцәа иҟаз, ара ирырҭеит анаправление, сара Қарҭ исырҭеит. Иван Гамсаратович ҳәа дыҟан Амџьба, секретарь райкомс, хаҵа бзиан бааԥсыла. Ҳаҷкәын, иҳәеит, Очамчыра араион ҳара амеханизатор аԥсуа дҳамаӡам, иҳәеит. Замуправляющий по торговой части внедрения новой техники ҳәа заместитель сеиԥш саарган, Очамчыра аус зуан. Очамчыра аус шызуаз, Шьаликәа Гандиа, уара, иҳәеит, ақыҭа дубеит, уцоит, уаауеит, иҳәеит, ҳаивагылар, иҳәеит, ақыҭа шьҭаҳхуеит, иҳәан, иансеиҳәа, нас саргьы абра сааит. Ақыҭа аџьабаа рацәан. Аџьабаа рацәан, аха иахьагьы уахагь стәаӡамызт, сыцәаӡамызт, нас алшара сыман сара. Нас иара иаҭахызгьы здыруан, ишаҭахыз ауаагьы зехьынџьара. Ҷаҟәыба ҳәа сахьашьҭоу, убра атракторқәа ааргеит, аекскаваторқәа ааргеит, абульдозерқәа ааргеит, иаразнак ахҿара иалагеит, арыцқьара баарроуп. Ҷаҟәыба захьӡу иоуп, ибаарроуп. Убра ахҿара иалагеит, ари, молодец, уара, иҳацхрааит, ҳгәахәит, уара. Абри ԥыҭк анисыржә, аурыс екскаватор дақәуп. Уара, абри закәи, абра иахьагьы уахагьы урыцуп, изакәи, измааноу шәызҿу? Ари ус иҳәеит, абри закәу удыруоу, иҳәеит. АЕС дыргыларц ауп изаҿу, иҳәеит. Ухәра иҟәараш ахьеилало анаҩс, хәны иҟоуп убра. Абра АЕС дыргылоит, иҳәеит. Абри, иҳәеит, ауаа ааганы абра индырхарц азоуп, абри, иҳәеит, ыҟа абас изыҟоу. Уа акольцақәа ҭарҵеит, амҩақәа ҟарҵеит, ацҳа ақәырԥсеит, егьит, ну, молодец, уара, Ԥақәашь ишԥаҳацхраагоу? Ашьҭахь ашәҟәы ааны ишьҭан. Очамчыра ишьҭан. Еи, еилаҳамкааи, Аҟәа ҳцан абри ашәҟәы аннулировать ҟаҳҵеит. Уи шаҟантә ҳцаз бдыруама? Убра аандырхарц акәмыз, аҩнқәа ҟаҵа абри, Кындыӷ аҩнқәа ҟарымҵеи, птицефабрикаҿы ааганы, убыс наҟынтә иааганы убра иҩнарҵарц акәын. Ара ԥыхьа ауаа андырхоз, кәасқьа индырхеит, Ухәра индырхеит, убыс индырхарц иалагеит, аха абра ажәларгьы апредседатель колхозгьы инаны ирбоит абра анхара. Нас кәасқьа индырхеит абна нырцә. Ауаа раагара акәын изышьҭаз. Мамзар, аптицефабрика ҳаԥсуаа аус рзымуӡози? Наҟынтә иааганы иҩнарҵеит. Аизара аныҟаз, аибашьра ҟалаанӡа ишәгәалашәома убри? Ишԥасгәаламшәо, Очамчыра Диадиа Шадыруа даныҟаз. Усҟан схозяйкагь дықәгылан дцәажәон усҟан. Иашану? Аиеи. Ҷыҷыкәа Џьынџьиа секретарс ыҟан, Енвер Иванович Пачулиа председатель. Қыҭа бзиан, Ԥақәашь. Қыҭа бзианы, миллионерны, қыҭа бзианы, ахьӡ аманы, адоход ыҟан, егьи. Аусура цон, аԥхын ус аауан. Уи ашьҭахь нас ари аибашьра анаҩсгьы, сара ашкол абри аиҿкаара азы аучительцәа ааго, еизго, ԥара роума, чара роумызт, нас ауаа срыҳәаны, аибашьра ашьҭахь аԥара рыцәганы, аучительцәа хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ибналан ицон, иаазгон, аха акыр шықәсаӡа аус зуит. Гәыԥынтәи, Кәасқьынтәи, Рекантәи рацәаҩны, Патархәыҵагьы рацәаҩны иалгахьеит абра Дмитри Бегәаа иоума, Амқәаба Ваниа иоума, егьиума, Гәарамиа иоума, егьиума, зегьы абра иалгахьеит. Гәыгәуа Алиошагьы абра аҵара иҵоит. Нас шәара усҟантәи шәиасит абыргцәа рхеидкыла? Абыргцәа рхеидкыла аибашьра ашьҭахь абри Мушьни рыцҳа даныԥсы нахыс сыҟоуп сара. Очамчыра, ну, абжьҩык ҳалоуп, Аԥсынгьы убрагь салахәуп. Абри абыргцәа рхеидкыла ажәытә аусқәа шаӡбози, иахьа ишаӡбози? Сара исгәалашәоит, аџь амҵан еизон, апраздник ду дыҟан, еизон, аимҵакьача хәмаруан, аҽыҩрҭа ҟарҵон, аҽыхәмарра ҟарҵон, ампыл асра, аимҵакьача захьӡу ампыл аҵәыршәны абас иасуан, арха аҿаҩагьы ҳәа аҽыҩрақәа ыҟан, ишәаҳәон, икәашон, аиқәԥара ыҟангьы, апраздник ду ыҟан. Убра сара знык-ҩынтәгьы сақәшәахьан, аиакәым ҟазҵаз. Абыргцәа абыржәы абас иааикәшаны иҩатәон, аӡбаҩцәа, абыргцәа, аӡә деиҳабын, аха ҩыџьа-хҩык алан, иааргон, Баба, уара иҟауҵаз абриоуп, ихәарҭам, абри аҩыза аҩнатәара уқәуп. Иҟаҵан иҳәан, агәылара умнеин ара нарышьҭӡомызт. Назышьҭыз уаргьы уалсахуеит ҳәа иарҳәон. Иаҳарак идеологически рацәажәароуп, идеологиала. Шәышԥарацәажәо шәара? Рхы иҭагалоу рацәажәароуп. Уаҳа иауам. Нас арҭ рԥсихологиа зегь здыруа сара, избанзар, 30 шықәса еиҳаны аус зухьеит, зегьы знеиаала здыруеит. Уи, пату шәықәырҵоит, сара издыруеит. Уи даҽакала уиацәажәароуп, егьи даҽакала уиацәажәароуп. Еибамырдырӡакәа ус ҟауҵароуп. Чылатәи аҟны уажәы аӡәгьы дшәаӡом, абарҭ ахәыҷқәаҵәҟьа ҟами, уцәа. Адҵа иуҭеит ҳәа ҟалаӡом. Адҵа иуҭеит, иурҟаҵароуп. Аха сара избеит, ишәхаҵгылоит усгьы. Го, схаҵгылоит, уи рхаҵа сааҭ насыԥ аҭоуп. Саргьы исылшоз ала, иахьакәызаалакгьы акы, аӡәы машьына иҭахызма, ацәаӷәара иҭахызма, џьара ицатәызма, иаатәызма, акы ацхыраара сара сганахьала рымхылаҵатәума, нас ауаҩы ацәгьа ыҟоуп, бзиа ыҟоуп, ацәгьа бзиа аҟны зехьынџьара аилыргараҿ угылароуп, ашьа ԥуҵагылароуп, уивагылароуп. Уанивагылак, дыԥхашьаны акгьы зҳәаӡом, иҟаимҵар ауӡом. Ажәытә, иаҳҳәап, ачара шԥамҩаԥыргоз ара шәахьцо? Ачара сара сашьа абри Жора ԥҳәыс данааигаз, аҭыжәԥҳа данааигаз. Ачара ауниверситет аҿы аус зуа. Изуаз. Абра ашҭа акәынҭхәа инаркны, нахьхьи абни ашҭа аҟынӡа абас ироуны иҟаҳҵеит. Еиҿауртәар ыҟаӡам, еиҿаԥшуа итәазар акәын. Уа ҳашьҭахь иреирханы ҳәа абас иаанагон. Уаҳа иалҵуамызт, ну, абас ала еиҿаԥшуа итәан. Насгьы уажәы ишдырхио еиԥш, уиаҟара ыҟамызт усҟан, уажәы иаҭахугьы иаҭахымгьы иӷәӷәаӡаны ихдырҟьацәеит, иаҭахымкәа. Абри иҟаҵаз абжа ҟаҵан, абжа уицхраа уаҩы, ахәыҷы рацәа змоу, ма былра дақәшәо, мамзар излымшо ауаҩы уицхраар, иаҳа еиӷьуп, инаганы аҳәақәа ируҭара иаарыхәо икарыжьуеит. Усҟан аӡә асас данцәажәоз, аӡә ԥыруазар уаҳауан, аӡәгьы дцәажәон, зегьы ршьапы иқәгылоит. Уажәы саргьы рацәаны иныҟәызгахьеит, акьыкьыда уажә исуҭар аҵкыс избанда, уиацәҳароуп, ма уиҵаҟьароуп, уаагыл, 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 уи ԥхашьароуп. Ара аҷкәынцәа хәыҷқәа збеит, ишаҭлаҟьа, шаҭлаҟьаӡа. Аиеи, урҭ смаҭацәа роуп, хәҩык аҷкәынцәа ыҟоуп, аӡӷаб аӡәы. Иашаны. Лан лаҵкыс иаҳа слыкәыхшоуп Маргарита, абас, Аи, аха схозяйка акгьы лымбаӡеит. Аҭацагь длымбеит, Моҭагь длымбеит, акымзар акы, ма лыбаҩ, лхәыҷы рыбаҩ ара исымазар изы. Иуадаҩуп ауаҩы ихьаа анурҿыцуа. Аха ҳаамҭа аҭоурых имарианы иузеиҭаҳәом. Шықәсқәак раԥхьа Аԥсны иааит Алхас Аҳашба аҵара ицызҵоз иҩызцәа. Иҭаацәа рыԥшааит, ирзеиҭарҳәоз ажәабжьқәагьы рыман. Алхас дзеиԥш ҩызаз, аҵара шиҵоз, арапорт шиҩыз Аԥсны ихьчарц аниҭахха. Иахьааиз есымшеиԥш иԥшӡоуп Ирод Аҳашба игәараҭа. Иҟоуп Лаҭатәи атрагедиа зынӡа иалаӡӡаз, изызхымгаӡакәа зынарцә иқәлаз ҳауаа. Аха Ирод изынхеит аԥацәа ҩыџьа. Урҭгьы ишқәыԥшӡаз аибашьра иахысит. Иахьа иашҭа ҭдырҭәаауеит имаҭацәа. Димур имоуп хҩыԥацәеи аԥҳаи, Ҭемур ҩыџьа аԥацәа. Аҩнаҭа уахәаԥшыр иудыруеит изызхәыцуа шырацәоу, аха изырлахҿыхуа, аҩнаҭа иазхәыцуа аԥшәма хәыҷы дамоуп. Шәара инхаӡом, шәхала шәыҟоуп. Схала сыҟоуп, иасуеит сыҷкәынцәагь: «Отец живой, живой, всё». Амаҭацәа ирҳәозеи? О, амаҭацәа, ара иаауеит, ари сасноу зичоуп, ари са цыц шьҭазароуп, са цыцзароуп, ажәхьара, ашә хихуеит, ажә ихьоит. Иашан? Оиеи, уи хәыҷ. А? Ихьӡузеи? Арсоу. Рхихуеит, да? Ашәгьы хихуеит, нас исырҵеит са схәыҷыз. Иашан. Иара бзиа ибоит азоуп изисырҵаз. Егьырҭ мацара иҟоуп абызшәа, ани ахшара, ан лыбызшәа иахьоуп иахьцо, ран лыбызшәа. Уи раҳақәоит хәыҷык, аха уи баша усуп. Абра исымазар ицсырҵон, аха арҭ аԥсшәа аҷҷаҳәа ирҳәоит. Ишԥаҟаҳҵари? Дара агәабзиара рауаат. Иахьа иаҳа ирыгзеи Ԥақәашь ашәгәанала, ирыгузеи? Иагым, иарбану. Абри Ақаџьаиа Даҭа ҳәа дыҟоуп, убри егьи абна ачаи афабрика аргылара иаҿын, Союз аныҟаз, Охәреи. Убра ацементный завод ҟарҵеит. Аха ари архьа ала иара аныҟала, ари уажәы аха уажәы иаурышьҭуеит. Егьигьы абра птицефабрика аӡәы иҟасҵоит ҳәа даҿуп, абас, абас абизнесқәа ыҟазаргьы ҳхәыҷқәа аусурҭа роуеит. Ара уаҩы аусурҭа рымаӡам. Џьара аԥыхьа аҭаҭын ыҟан, аҟанҷ ыҟан, ачаи ыҟан, ыҟан, акы ахьааугоз ыҟан. Ара уажәы акгьы роуам, ҳҿарацәа усурҭа иҟоуп. Аусурҭа роур ҳҭахуп, аӡәы акака ҟаиҵар, абарҭ, ани, идуҵәҟьа ҟамларгьы, имаҷқәа ыҟами, малый, средний ҳәа бизнес, абарҭ ыҟазар, ҳхәыҷқәа аусурҭа роуан. Ажәлар дышрылагыло дааиуеит Ирод Аҳашба. Иажәа хааи илафи иахьагьы ицуп. Наџьнатә аахыс аџьра аныҳәа ҳәа ҳабацәа, ҳабдуцәа иныҟәыргоз усуп, абри аныха иацыԥҵәахуп иара. Ари ашәира аҭахӡам, аныҳәароуп иаҭаху. Хәыҷла дула абри аиашьара, еснагь шықәсык ахьы, ианар 13, 14 рзыҳәаны аҿыц ҳанҭало аамҭа азыҳәаны есышықәса абри ҳаԥшьа ҳамоуп, ихаҳтуеит, ҳныҳәоит, ҭаацәала, хәыҷла дула зегь иаҵагылоуп. Иныҳәамгьы даҳныҳәоит, аҽааны даҵаҳаргылоит, абас ала иҳамоу жьыроуп. Абри сынтәа, нас, абри аҩыза агәамҵра аныҟала, сара ацәашьы ааганы, даже абри анахьоу, есышьыжьымҭан ацәашьы збылуан, ианцәа ҳазшаз Егри Ԥсоуи абжьара аԥсуаа Аԥсны инхо зегьы абри ачымазаразы ҳахьча Анцәа суҳәоит, ахаангьы ҳухьчон, џьара гаӡак рыхьра шьоукы иаҭоумҵан, абыржәгьы ҳахьча, уҳацхраа, ухьычыргәыҵа сакәыхшоуп, уара кыр зылшо уаҩуп, ҳанцәа ду, ухьычыргәыҵа сакәыхшоуп ҳәа абас ала сааины, сара ҩымчыбжьа абра есышьыжьымҭан сааины крыфаны, схы-сҿы ӡәӡәаны, ацәашьы кны, сныҳәаны абас ала аԥсуаа Аԥсынтәыла абас ала шәеиқәырха ҳәа. Абри аныха цыԥҵәахоуп, ашәира хәарҭаӡам, аныҳәароуп ибзиоу. зегьы иаҵаҳныҳәоит, аҷкәын ныҳәамзар, дааганы аӡыс шьны даҳныҳәоит, аӡӷаб лакәзаргьы кәакәарла даҳныҳәоит, лани лареи, абас ала, абри хаанахыс иҳамоуп, иахьагьы иҳамоуп, ари нахысгьы инаҳагӡоит. Алԥха агәыԥха ҳаманы, убыс Анцәа иҟаиҵааит, ажәларгьы ирзеиӷьу Анцәа иҟаиҵааит. Абри шәышԥалакьысуеи, егьиуеи абраҟа ишеиҭа? Ари сшалакьысуа убриоуп, азин сара исымоуп, нас абри ахәыҷы аҷкәын еиҵбы, Тимур. Тимур азин имоуп, далакьысыр измам, ари шабалак иааины ахәыҷы далакьысыргьы ҟалаӡом аҟынтәи. Абас ала ара ҳаҳәшьа аҩы ҭаҳҭоит, ихаҳҭуеит, ҳныҳәоит, иаажәуеит. Зегьы абра ҵәыцак-ҵәыцак агьама гәарҭоит, иачашәома, иаҭаху ашьтәа анаҳшьуома, ирусу акәакәарла аныҟаҳҵома, абас ала зегьы агьама дырбаныгьы, нас аҩы анаганы уахь иаажәуеит. Амала сара сныҳәеит знык, уи нахыс акоума, ҩбоума, хԥоума шаҟа сҭаху зжәуеит, уаҳа ныҳәара сара знык акны исныҳәахьеит зегьы, убри абас ала иоуп. Ҳаԥсынтәыла анцәа умырӡ. Даара маҟә-маҟәра рхыргахьеит. Даара иӷәӷәаны аџьабаа рбахьеит. Ҳаԥсуа жәлары ачҳара рымоуп, ахара иԥшуеит. Насгьы ишәо-ирҳауа иҟаӡам. Ииаша, ианакәызаалакгьы убриоуп ҳауаажәларгьы иқәызгаз, ашхырцәаӷь еиԥш, иаразнак ирҿагыланы иқәыргеит, ишыббо еиԥш. Ҳажәлар ныҳәазаат, абзиара Анцәа ирзыҟаиҵаат, аҭынчра Анцәа иҟаиҵаат, иахьа хәыҷык маџьанан ҳаҟоуп, аха иаҳхагылоу ҳаиҳабыра рыла ажәлар ирзеиӷьу ҟарҵартә, аҭынчра ҟалартә, амалгьы роуртә, рзарплатагьы роуртә, зегь рыла иманшәаланы, ажәлар еидкыланы, ари уаратәиоуп, ари састәиоуп ҳәа акәымкәа, акны ажәлар анеидгыла, аибашьра ҳашеидгыла ҳаҩагылара акны ҳҟалоит, акны ҳҟалар аҳәынҭқаррагь ҳаргылоит. Хәаахәҭрыла аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Ара дасу дахьгылоу аус иуроуп, аусурыла аус аԥхьаҟа ицароуп.